السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أرسل رسوله محمدا رحمة للعالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك الحق المبين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العظيم. Mula-mula puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Taala, yang masih Allah memberikan sehat pada hari ini, dan sehat itu mahal. Kapan kita tahu sehat mahal? Setelah terbaring di rumah sakit. Kita mohon pada Allah agar sehat selalu dan bisa mencari ridha Allah selalu. Masih diberikan umur. Sudah banyak yang masuk ke dalam kubur. Tidak yakin datang ke kuburan. Tapeugah kubu hana yakin, jak bak kuburan. Mana ayah, mana nenek, mana kakek, mana sebahagian adik abang sudah masuk kubur, kita menyusul. Menyusul, tidak bisa lari. Kalau bukan hari ini, besok atau lusa, pasti. Pasti masuk kubur. Bersyukur kepada Allah. Barakah umur ini penting. Masih sedikit amalan kita. Jangan kita katakan, "Sudah saya banyak zikir, banyak tahlil, banyak tahmid, banyak salat sunat." Tidak. Belum ada sepersen kecil pun daripada nikmat Allah yang Allah berikan cukup banyak. Nafas kita yang kita tarik sehari semalam, coba hitung berapa ribu. Nafas, ci tarik siuroe simalam, ci hitung. Oh, nyan hana glah lom. Jantung bekerja, lever bekerja. Kalau tidak, minum kopi, kopi keluar. Makan duren, duren keluar. Makan nasi, nasi keluar. Makan telur bebek, telur keluar. Jantung, ginjal, usus bekerja. Dengan apa kita bayar? Salat seperti hari ini? Belum tentu. Zikir yang sudah belum banyak. Maka umur barakah ini manfaatkan. Umur ini yang Allah berikan sebentar lagi. Kadang besok innalillah. Tahu yang bahwa kita orang meninggal sekarang hanya sebentar saja. Di asrama haji kemarin kami bertugas. Ada kawan saya umur 52 tahun, minum kopi, ada bubur, dia ada lambung. Langsung bekerja karena jamaah sudah turun dengan mobil dari pesawat, kerja. 15 menit kerja. Bilang keuchik Mukhlis lam Rusekep. Pegang. Sudah sesak itu. Naik ambulan, ke tempat perawatan asrama haji sebentar, di asrama haji. Langsung meninggal di situ. Coba. Coba bagaimana? Ketua pengajian kami di Muhajirin di Lamnyong, malam ngaji subuh, dia jam 10 datang ke Lele beli ikan. Ada kawan saya profesor itu. "Eh, beli apa?" "Saya suka ikan mirah-mirah nyan, kerisi." Kerisi mirah-mirah. Mai droen pajan teupeu meunyoe pajoh pitan, neubloe pih han. Aduh, bloe kok ciriak tapi. Beli. Jam 11 ke rumah, masak dia sendiri, makan. Salat duhur berjamaah, pulang itu sesak, meninggal lagi. Tidak lama. Dan banyak yang meninggal tidak disangka-sangka. Kita juga sama ini. Tidak kita sangka-sangka, "Innalillah, innalillah, innalillah." Maka umur barakah ini. Baru barakah manfaatkan dengan ibadah. Ya, manfaatkan, perbanyak zikir, ukhuwah yang baik. Ya, Allah masih berikan. Dan yang terpenting sekali Allah berikan apa? Nikmat iman dan nikmat Islam, hidayah itu bukan mudah. Banyak mati tidak ada iman. Banyak mati tidak ada hidayah. Mana kita tanda? Tidak salat, tidak ibadat, tidak majlis taklim, tidak ada ke mana. Yang ada online, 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 online. Maté lam online nyan. Cip, cip, cip. Maté, cip. Cok. Otoh lam uruek meugeucip-cip lé malaikat. Nyoe peue. Ha, jadi umur ini, iman Islam mahal. Itu hidayah Allah. Banyak orang tidak ada hidayah dalam iman. Banyak orang tidak ada hidayah dalam Islam. Tapi kita Allah berikan hidayah. Jaga hidayah ini. Dengan apa kita jaga hidayah ini? Ngaji, solat, banyak zikir, banyak sedekah, banyak baca Quran, banyak salat-salat sunat, lain-lain. Jaga hidayah ini. Iman Islam mahal. Beumaté lam iman dalam, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan sekali-kali kita mati kecuali dalam muslimun. Mana muslimun? Mati dalam solat, mati dalam ibadat, mati dalam majlis taklim, mati dalam sirul mubtadin. Ya. Muslimun. Nyoe maté bak keudè kupi. Maté balap-balap Honda. Ciu, ciu, bam. Ha. Seumayang hana. Ibadat tan. Sapu han. Pane? Lam hidayah maté nyan. Maka hidayah ini dicari dan hidayah ini dipertahan sampai akhir husnul akhir kalimah la ilaha, bèk la ilaha, la ilaha illallah. Nyang keu nyan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Kon la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha ill keunoe. Peugah le that ratéb lôn, le ratéb meusigoe that. Ratéb siribèe adam 10.000 pih kon. Kiban cit la ilaha illallah. La ilaha illallah. Beuna la ilaha illallah. Bèk neupanyang ha teuh. Peugah Dabi geupanyang ha, soe peugah? Tapeugah meunoe peubuet meudeh. Nyang han jeuet la ilaha illallah jeuet. La ilaha illallah jeuet. Hai la ilaha, ha il keudeh. Muphom? La ilaha, ha il keudeh. La ilaha illallah. Peue na salah lôn peugah? Nyang salah neupeugah droeneuh teuk. Sabab neutoe deungoe peugah. Ya, akhir kalimah beurôh that. Ya, idon nyoe neupike ka pidato, meuteumé gohlom. Hai barô pujoe seulaweuet gohlom. Nyan keuh barô pujoe kepada Allah ateueh nikmat sehat, umu, beureukat, iman, Islam, ka nyoe. Lagée taceuramah ikeue manyét tsunami. Kemudian, perbanyak seulaweuet kepada Rasulullah. Ha, seulaweuet dan saleuem beugeupeutroh lé Allah kepada Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Istimewa that. Ya, ban, seulaweuet batin istimewa. Istimewa luar biasa. Nyoe meunyoe panyang tapeugah, nyoe mantong ka poh 11 teuk. Lôn peugah beu mantong. Ha, neu-eu ayat Allah. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Jeuet neumadum kan? Meunyoe nyan hana jeuet neujaweueb keudeh. Hai, innallaha wa malaikatahu han jeuet keuh. Innallah, sesungguhnya Allah, wa malaikatahu, mandum malaikat Allah, yusalluna 'alan, meuseulaweuet keu Nabi. Diban Allah, malaikat Allah geumeuseulaweuet keu Nabi. Teuma seulaweuet nyan hana taterjemah inoe, beda-beda rahmat dan doa, laén-laén nyan hana tapeugah inoe, kon beuet. Geupeugah lé Abi Faisal teuk. Nyan meunyoe tapeugah nyan mantong nyan sijeuem. Ilôn hai kupeugah, droeneuh pahai neudeungoe. Mangka saban dua teuh. Sesungguhnya Allah Taala wa malaikatahu, mandum, yusalluna 'alan nabi, geumeuseulaweuet kepada geupeurintah, "Ya ayyuhalladzina amanu," hai nyoe mandum nyang meuiman. Na iman tanyoe hana? "Sallu alaihi," mandum geutanyoe meuseulaweuet kepada Rasulullah. Dengan sebanyak-banyaknya, sesempurna-sempurnanya, dan keselamatan sempurna-sempurnanya. Nyan meuseulaweuet. Hai, na neuteupeue seulaweuet keupada Nabi nyoe cinta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beu mantong tacok. Nyan ban. Pakon Nabi Muhammad Habibullah. Peue makna Habibullah? Cinta Allah. "Anta liyya habibi." Kamu, hai Muhammad, untuk lôn cinta lôn. Anta, gata, hai Muhammad, soe kheun Allah, liyya, untuk lôn, li, habibi, kekasih lôn. Anta liyya habibi. Muhammad, gata cinta lôn. Meunyoe tameuseulaweuet keupada nyang geucinta lé Allah, tanyong lé Nabi Muhammad, "Tanyoe, lôn nyoe cinta droen, ya Allah." Ya, geutanyong lé Allah, "Nyoe lôn keu soe, Muhammad? Lôn nyoe untuk siapa? Ana liman? Saya ini untuk siapa, Muhammad?" Nabi Muhammad pane jeuet neujaweueb, nyoe hana neubi jaweueb lé Allah, nyoe hana neubi wahyu, hana neuh. Karena Muhammad nabiyil ummi, ummi, neuteupeue ummi, nyoe hana geupurunoe lé Allah, hana jeuet. Dan kon data droe, kon pikeran droe, kon karangan droe, hana jeuet. Meunyoe meuhan agama nyoe karangan Nabi, salah. Ana, lôn Allah, liman yusalli alaika. Lôn keupada ureuëng nyang meuseulaweuet keu gata. Soe tem meuseulaweuet keu gata? Nyoe lôn keu jih, peue peureulée? 100 macam peureulée, 1000 lôn bi. Susah, han susah jih. Seumpit, hana lé seumpit. Meudeurita, han meudeurita. Sakét-sakét, lôn bi puléh. Karena jitem meuseulaweuet keupada cinta lôn, keukaséh lôn. Nah, na peureulée? Nyang hana suami, beulom seulaweuet, laju troh rumoh nyoe. Hana troh nyang muda, nyang tuha, hai jak. Nyang mantong dara-dara hana suami meuseulaweuet beuleu, meuseulaweuet beuleu. Bék hanya lam seumayang, lheueh seumayang lhée goe sapo. Ladôm lam seumayang hana paih seulaweuet, lheueh seumayang tai meuseulaweuet. Peugah teuk udeb menderita sengsara. Perbanyak. Nyoe nyang gohlom na jodoh. Kon hana, gohlom. Ka lheueh na mandum Allah, ka lheueh na. Teuma na cit nyang hana. Man peuroh tanyoe hana tuoh. Tameulakée kon beuna jodoh. Meuseulaweuet beuleu. Meukat pinah keunoe, pinah keudeh, pinah keunoe, hana lagot, meuseulaweuet. Peuduek seulaweuet laju beuleu sinan, tuléh seulaweuet sinan, ci kalon. Maka seulaweuet nyoe adalah penting. Dalam berbagai kebijakan, berbagai kegiatan, berbagai urusan, berbagai, mulailah dengan salah, jak u blang. Bismillah, seulaweuet. Peukawen aneuk, meuteuna meuseulaweuet. Pajoh bu, bismillah, beuna seulaweuet. Nyan beureukat. Nyoe hana, meubismillah han seulaweuet tan. Babah ka kok-kok uwah inan. Nyan baru dah teupeu droe. Meunyoe roh uwah ngon boh iték, hana peue jaroe meuhan puléh. Toh baru bak ipa ju boh iték. Maka perbanyak selawat. Perbanyak selawat meulalu enteuk, duek lam moto. Bék le seumajoh, beuleu seulaweuet. Nyoe lam moto habéh boh salak 2 kilo. Hana adak teungku pih saban cit. Habéh rukok lima boh bungkôh. Hana teupeu, phop, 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 phop. Oh, troh keudeh rukok lhée boh bungkôh seulaweuet meusikan tan. Ingat jén sagai tapi. Perbanyak seulaweuet. Bék teungeut lam moto, bék teungeut ho nyang tajak. Insya Allah, Allah memberikan kemudahan segala-galanya karena kita berselawat kepada kekasih Allah. Ha. Nyang kedua manfaat. Nyang pertama pujoe, kedua sila. Nyoe baru keuneuk tamulai pidato, baru keuneuk, tapi jeuem karab poh teungoh 12. Nyang keunan, jak peuberhenti that kiban cara. Ho panitia, Cina rojak. Bék jak siat, bék siat, bék jak. Enteuk tapeurulah jak lom. Ya, boga. Nyang geutanyoe hormati dan peumulia lé Allah, para bupati atau nyang mewakili. Teuma nyang laén nyang mewakili mandum ka geuturi lé Allah Taala, ya. Hana geuturi? Wah, ka geuturi mandum. Teuma kepada ketua Tastafi, ya. Abi, lôn abi cit, tapi rayeuk jih. Jih raya panyang putéh lom, ilôn biasa. Dan jih mantong gagah, adak neungieng mantong seumangat, lôn ka tuha. Man tuha that hana, baru 75. Nyoe jih ka muda that beutôi. Ha, nyang terhormat kepada Ketua Sirul Muqtadin, dan kepada abu-abu, teungku-teungku, hadirin seluruh para undangan. Hana mungkin lé nyang terhormat, ha? Bék peugah lôn hana teungku, hana peue, bak Allah ka terhormat mandum. Asai troh keunoe lam nyoe, Allah peumulia, Allah peumulia, Allah peumulia. Adak hana lôn keu terhormat, teutap mulia. Amin. Nyang bak teumèh nyan geuduek tam amin na kheun. Leumoh lôn peudato nyang keu, tanyoe Allah peumulia, Allah mulia. Ha. Leumoh teuh. Umu ka 75, han leumoh. Allah peumulia, Allah mulia. Ya, beugeupeumulia geutanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Mandum-mandum nyang ka trok keunoe, ka lheueh neuniet iktikaf. Nyang kadang neupeugah ka. Gohlom teuntèe. Ha, nyang adak meuteungku-teungku nyoe, nyoe tajaweueb ka, hana. Neuniet keumbali jinoe. Jeuet taniet keumbali, lôn iktikaf dalam meuseujid nyoe kareuna Allahu Akbar. Oh, pane Allahu Akbar. Oh, bit. Yakin lôn, na nyang hana niet. Na salah hana kan? Yakin na nyang hana niet, yakin na nyang niet. Nyang hana neuniet. Sabab iktikaf nyoe kon meu'en-meu'en teungku. Kon meu'en-meu'en. Taniet taiktikaf lam meuseujid, tadeungoe tausiah lom. Óh lheueh nyan teuntang hol Sirul Muqtadin, óh lheueh nyan pulom menyambut Maulid Nabi, menyambut baru 7 Rabiul Awal uroe nyoe. Uroe nyoe meunan. Nyoe tabagi itu watée. Karena lôn hék dari Meulaboh dua uroe, Insyafuddin Aceh na wagub-wagub hideh. Ha, oh lheueh nyan bak Abu tu, bak tu, Yasop, iho lom ulok barosa, nyoe woe banda, lôn seumeubeuet malam beungoh sampai nyoe beuklampoh 10 malam lheueh seumeubeuet barô lom keunoe, na hék. Droe nyan oh nan neujak Juli ka hék. Nyoe kecamatan Jeumpa, kecamatan pui keulok, ka hék. Wih, ha, Meulaboh, Meulaboh nyoe ho, wih ho ulok, balek lom Banda Aceh, Banda Aceh. Ha, nyoe ho Bireuen. Neupiké hana hék, meunyoe lôn hana hék, meunyoe droe na hék. Kon buet bandum. Ya, lôn lakée meu'ah, lôn lakée meu'ah ku. Dah hana treb ceuramah. Nyoe nyang ka lheueh meunyoe takira hana lé laju, nyoe tinggai cit, ya, siteungoh jeuem teuk sagai. Ya, berarti teungoh jeuem teuk. Na treb siteungoh jeuem. Meunyoe nyang galak hana treb, meunyoe nyang glak treb. Nyo? Ha, adak beurangkapeue kon meunan, jih galak teuh. Nyan dak beutreb iduek hana treb. Nyan cit glak, kayak milah keudeh. Ha, ban. Jadi beugalak bak ibadat, beugalak bak iktikaf, beugalak bak Sirul Mubtadin, beugalak bak iktikaf, beugalak, beugalak, insya Allah. Ha, ban. Jadi, lôn bagi watée jinoe. Ya, sabab lôn ka tuha payah bagi watée nunggu. Meuhan hana teuingat teuh, abéh watée dah teupuro teuh. Ya. Nyang peurtama ulôn keuneuk peugah teuntang hol Sirul Mubtadin. Nyang keudua baru meunyambot maulid. Nyoe ata ka teujadi padum thon kah? 87. Hana meuneutudôh pih ka keumeunan jih keudeh. Nyang peunteng lôn lam Sirul Mubtadin. Padum. Hol peurtama, tapi Sirul Mubtadin baru sithon. Sirul Mubtadin padum thon. Ka teumanyong ipak keudroe, bah meunan soal, bah meunan keudeh. Jadi nyoe hol ranteng baru thon nyoe. Sirul Mubtadin kon jinoe teungku. Nyan kon nyoe, nyoe ka lapan sikureueng. Takheun sikureueng ju nyak le bacut. Ha. Sabab pakon lôn tanyong, lôn adalah watée di Lhokseumawe baroe jih na peusoalan, na keujadian. Lhoksukon, Tanoh Pasir, pat-pat aléh, bak gampông di Sunudon, ka jipeugét peungajian oleh ureuëng-ureuëng nyang hana beutanggong jawab. Peungajian nyan hana galak keu ulama, peungajian nyan hana galak keu geutanyoe, aliran geutanyoe, teungoh jipeugét peungajian. Ka heboh. Watée heboh geujak bak Abu Panton. Nah, ban, Teungku Radali Sunudon, ketua. Oh, troh keudeh kiban Abu nyoe igob ka iseumeubeuet, ka iseumeubeuet dum, tapi kon lagée iéleumé tanyoe, geuthai ka beungéh jih keu ulama, peugét seumeubeuet tanyoe. Lawan deungon seumeubeuet. Tapi geutanyoe leubeh le. Ureuëng malém leubeh le. Awaknyan beuo-beuo. Teumasok Kuaket. Kuaket di bawah kamoe. Kamoe hôi. Peue neupeubeuet? Hana, teuma hôi ureuëng u rumoh. Hôi u rumoh. Peugah nyoe, peue ta neupeugah? Hai peugah. Hôi ureuëng u rumoh 10, 15, 20, hai peugah. Padum boh teumpat, nam tujoh. Sangkira lheueh keu awaknyan, hana lé. Hana peue teupeu-teupeu droe teungoh awaknyan teungku. Seuhingga jak bak Abu Panton, kheun Abu Panton, peugét seumeubeuet. Peue taboh nan Sirul Mubtadin. Terus laju ureuëng beulajar, terus ureuëng nyan, terus. Oh lheueh nyan seuluruh Aceh. Doa bu gét. Beudôh jak bak teungku laén padum droe, masôk bak Abu Tumin, tamong bak lôn. Nyan Rekomabi payah neupeuteubiet. Pakon, meuhan kamoe hana pat mat, jeuet lôn lapor u Kanwil. Nyan, untuk peugét Sirul Mubtadin, pengajian seluruh, ya, Geudong, Lhoksukon, Panton Labu, dan jiék dikeunoe bacut-bacut sampai Banda Aceh teungku. Awalnya acara nyang rayeuk lom peugét Banda Aceh nyan. Jadi ka keuh Sirul Mubtadin. Untuk peue peugét nyan? Ih, bék berkembang pengajian tertutup. Tanyoe pengajian jeuet teumanyong, jeuet neupeu, oh, nyan jeuet. Nyan dasar Sirul Mubtadin. Oh, dudoe kana Tastafi. Dudoe. Awai Sirul Mubtadin nyoe. Tastafi nyang teken Abu Mudi, Yah Sop, Ayah Min, Ulôn Tuan, Abu Paloh Gadeng, nyan na mantong nyan bak akte notaris. Bak Tastafi Aceh. Lôn pidato malam pertama di Meuseujid Raya Banda Aceh. Perdana malam nyan na Abu-abu Kuta, na Abu Yahso macam nyan lôn kheun bak pidato nyan peue, nyoe keu tanyoe, nyan peue kheun na tokoh untuk masa depan nyang kadang-kadang jeuet taboh keu gubernur, Pak Yahso. Geukheun Yamin baloh, pakon awai that Abi, bah bawai keudeh pih awai gob. Nyan lôn mari hana meutujan pih. Watée beuntuk Tastafi bak Meuseujid Raya. Meunyoe na neujak, na mam hana neujak, dak that kupeugah, hana teupeue cit. Nanggok mantong. Oh, ka jeuet. Nya, jadi nyoe kembali kepada Sirul Mubtadi lôn teken. Peugah di pengajian. Maka ulôn tuan u daerah Peureulak na peudunggoe jak hol Sirul Mubtadin. Na nyang galeuh di Simpang Mamplam. Simpang Mamplam. Pakon na nyoe harus takeumbangkan dan harus beumaju. Deungon lagée nyoe geutanyoe aliran laén óh neutamong takot. Meunyoe tanyoe ka tabuka peungajian sampai gampông, sampai desa mandum, ayo walaén. Ya, meunyoe tanyoe taiem, habéh. Dan seuluruh jih lôn kalon. Ya, Sirul Mubtadin nyoe pakon ureuëng, ya, meulengket. Di jih mandum na nyang leubeh gét, na nyang hana palaén, na hinoe, na bak jih. Peue atra? Apabila droeneuh meuninggai, jimeudoa seuluruh Aceh. Nyoe meunan ko? Ladôm teungeut ata tanyong. Apabila droeneuh meuninggai, jimeudoa seuluruh Aceh. Dalam seuluruh Aceh padum ploh ribée Sirul Mubtadin. Ci, padum reutôh jimeudoa. Nyoe kan? Boh meureutôh ribée ureuëng meudoa, tapi neukirém nan beh hana teusawa. Meunyoe hana lam Sirul Mubtadin, kiban takirém hana jih. Nyan mantong padum yum jimeudoa seuluruh Aceh. Paki, bak lôn seumeubeuet watée Sigli tujoh boh teumpat seumeubeuet meudoa sampai keu ureuëng Bireuen na mah nok tusoe lé katring. Oh lheueh nyan sampai u Banda Aceh, oh meuninggai, meudoa. Tujoh boh teumpat taseumeubeuet na ureuëng meusiribée, jimeudoa. Nyan lôn seumeubeuet mantong. Inoe Banda Aceh meunan cit. Karena pakon? Sirul Mubtadin nyoe adalah terdaftar, tercatat, dan na oh lheueh nyan bantuan kepada ngon tanyoe meuninggai, ngon tanyoe sakét. Laén hana. Tapi gét cit laén, tapi hana trok keunan. Hai neukhém jih. Sakét, meunyoe meuninggai sang sijuta. Hai neujaweueb ilée, meunyoe meuninggai sijuta. Sabab nyoe lôn, lôn peudong keu gatrek hana kutu'oh lé. Ha, ka tuwoe, meudroe baroesa tuwoe nyoe. Sijuta. Meunyoe sakét, nyan tamong barô lhée uroe, limong uroe, ata sibuleuen, dua buleuen, taseutôt padum cit 5.000. Hah? 75.000 sithon. Oh, sithon. 75.000 sithon. Meunyoe 3 thon meuninggai, sama dengan 75.000, 225.000. Pakon trép that neuhitong péng? Padahai droe lam ulée péng, péng, péng. 225.000. Padahai watée meuninggai jimé sijuta. Na deuh? Deuh kan? Ha. Oh lheueh nyan doa lé geutanyoe. Oh lheueh nyan lom na bantuan tajak, na lah meu-ié aqua meunan. Oh lheueh nyan nyang sakét dikunjong, dikunjong. Tapi manajemen administrasi harus baik. Nyoe na saboh, nyoe pat na ketua likot kan, ketua Sirul Mubtadin. Segala nyang geutanyoe peubuet bak tanyoe ka gét. Hana mungken bak tanyoe hana gét. Tetapi penghematan, pengamatan, penglihatan ureuëng na negatif. Hana nyang positif mandum, neupatéh. Lakoe ngon peurumoh seuhidup seumati, tapi na positif ngon negatif. Nyang peue kon neukhém? Meunyoe hana positif negatif, boleh jeuet. Nyoe nyang lôn peugah. Peue nyang tapeubuet gét, tapi beuneuteupeu. Na ureuëng, ha, Meunyoe takrot ôk, soe beungéh? Gutée ya. Ya, man. Meunyoe tapeupeungeuh uteuen, soe beungéh? Bék asée laju buet. Kenapa? Bék asée laju nagor. Ya, ganya. Jadi mandum na ureuëng beungéh. Meunyoe tacreuk u, soe beungéh? Tupée, bék peugah asée hana ék keudeh jih. Pokok na, meunyoe meunan meunoe. Manajemen administrasi beugét, manajemen administrasi bupah, dan geutanyoe transparansi. Debu bahasa Inggris lom, ah. Transparansi. Ha. Ka hana puah pengumuman. Padum tatarek, pengeluaran ho, pengeluaran ho, nyoe peureulée keu administrasi, nyoe peureulée untuk peugét peue miseue sekretariat, nyoe peureulée nyoe, nyoe abéh keunoe, abéh keudeh, péng peumasukan lam sithon, jumlah jamaah sekian, jumlah sama dengan sekian, beutransparansi. Kirém keu ketua-ketua mantong. Keu ketua-ketua dan beuneuteupeue. Beugét that tapeubuet hana administrasi salah. Sabab lôn ureuëng ka lheueh man nyan nunggu. Dan kira badroe jadeh lôn ék keu waki bupati yah sôk ban lé, keu lôn waki bupati, keu idong hana sapeue pih. Ma meuninggai yah sôk tanyoe julông. Meudeuh ju bak gamba. Yah sôk hana lé, Abi Daud peuék. Teuma Allah keuheundak nyang laén, mandum nyang laén, nyang terbaik nyang bri Allah. Lôn hana jadeh lôn ék, adak jadeh lôn ék, jadeh meupunyai lom. Tapi ka lheueh na bak gamba. Ha, jinoe ka hana jadeh, ka keunoe, ka dicok lôn lé Mualem, icok lôn lé Dek Phan, aneuk lôn Dek Phan han icok. Iju malam amal jih. Maloh hana treb iju malam amal. 13 thon pimpinan ka hana treb. Dek Phan nyan, aneuk miet tanyoe, maka ho nyang jak, jak Meulaboh, jak Dek Phan, jak keunoe, jak Dek Phan, ho nyang jak. Ha, nyan pokok jih mandum ka lheueh geuatô lé Allah Taala, teuma tameulakée beujroh. Tameulakée beugét. Tameulakée beudamai, beuaman. Aceh nyoe beuh meuhasé. Walaupun hana hasé mandum beu 75%. Meunyoe hasé mandum han mungken, tapi 75 ka na nilai. Na muphom peue hana? Na neudeungoe peue hana? Hana teungeut. Bak peugah hana teungeut. Nyang teungeut keuh hana teungeut dah. Nyang peugah hana teungeut, hana. Hana teungeut, hana. Padahai teungeut dia lah. Bukan. Ya, Sirul Mubtadi. Bék peugah Sirul Mubtadi nyoe untuk bisnis pribadi, untuk bisnis ke organisasi, kemajuan organisasi, kehebatan organisasi, kelancaran organisasi, silakan. Tapi transparansi. Nafai sikrek ada hana jeuet nyoe. Transparansi. Ya, terbuka. Tapeutanggung jawab dengan Allah, tapeutanggung jawab dengan umat. Silakan. Nyang bék. Nyoe kheun Abu Blang Bladeh, Allah yarham. Bék jak meutak udeb bak pesantren. Nyoe meunan Nabi, nanggroe beubrat. Oh, sabab meunyoe nyan ulama droe ka nganggok, lôn ka nanggroe. Sabab yeh nyang peureulée. Ingin lihat Abi Paitan dan nganggok. Bék geutanyoe tameuudeb bak pasan, tapi peuudeb pesantren. Bék tameuudeb bak pengajian, peuudeb pengajian. Mam nyang han patéh lôn ka lôn ubah. Sabab lôn peunaseuhat tingkat Aceh. Tasafi meunan cit tingkat Aceh. Maka lôn beurani. Peuudeb. Tanyoe bék mudeb tanyoe. Na rezeki wajar nyang halal, silakan. Peue makna hai ka tajak dumnoe, dumnoe, dumnoe. Man administrasi meunyoe hana, hana taboh ie. Nyoe panitia geujak hideh-hideh peudada keunoe, ya boh ie. Udeb Honda gawi, ie. Nyoe miseue lôn, lôn jak Banda Aceh, teungeut-teungeut, jaga-jaga, hana, ôn troh keunoe, "Terima kasih, Abi. Terima kasih, Abi." Lôn ngieng tho, jak tajak woe. Nyoe kon lôn lakée ya Teungku. Oh, lôn peugah. Pat keudua dah. Oh, kon lôn lakée lôn peugah. Mungken dari mana Aceh hana teungeut uroe malam beungoh teupeu. Terima kasih, Abi. Pula bingkui lah. Abi, terima kasih, Abi. Nyang wajar. Kon confirm. Nyoe troh keunoe hana neujép ié meulai beungoh sampai jinoe, han deuek neuh. Meuiya kuah hana keumah, hana peue kalimah tanyoe mantong. Meuratéb beuteuga la ilaha illallah. Nyoe meunan syariat. Peue syariat? Beuna ié, beuna bacut, bèk taundang, hana tabi bu sapeue, hana tabi ié sapeue, hana meu-aqua. Mungken tajak. Mungken. Dak neujaweueb mungken hana beutôi. Ya, jadi sama dengan ta'sirul mubtadi nyoe ka maju. Dan ka göt. Dan na terikat. Jak beuet. Meunyoe hana jak beuet peue? Sakét, nyan mantong anggota. Meunyoe meuninggai harôh jak. Dan gobnyan adak sakét hana geujak beuet, harôh geujok. Sabab eunteuk abéh di gobnyan padub, jéh, bak sijuta harôh tabantu. Man meunyoe hana pane, keu hana jak beuet ka meutai-tai. Nyan hana lé. Kon nyang meunan. Tapi meunyoe sakét-sakét hana geujak, sabab gobnyan mantong anggota. Meunyoe habéh umu mantong tajok, harôh. Ha, harôh setor. Keucuali hana deuh-deuh, hana deuh-deuh kai meukawen, ureueng inong nyan kai peupluk lé lakoe keudeh. Nyan hana lé, coret laju. Sabab sirul mubtadi nyoe harus benar-benar beuna alat pengikat. Meunyoe hana, teungku, hai jak ureueng. Nah, jadi geutanyoe harus berpikiran positif, bèk berpikiran, ya, negatif, suudan, beutôi. Positif, husnul, dan dengar. Positif pikiran, husnudzan. Negatif, suudzan. Peue geucok husnudzan, peue suudzan? Toh nyang kheun suudzan nyan. Hana geuteupeue basa Arab, Teungku. Sabab watèe sirul mubtadi hana peurunoe basa Arab. Peurunoe di jih. Basa-basa Inggréh pih peurunoe. You understand? No. Atau yes. Arab tut na, naam. Peurunoe. Meunyoe husnudzan berbaik sang. Meunyoe suudzan berburuk sang, bèk berburuk sangka, abéh teuh. Tapi berhusnudzan. Manusia itu ada kelebihan, ada kekurangan. Manusia itu ada yang baik, ada tidak. Itulah perbanyak istighfar, perbanyak istighfar, perbanyak minta maaf, perbanyak tau. Beutôi peue salah? Meunyoe hana salah, keupeue tapeurbanyak taubat? Hana le keuliru, peue peubanyak istighfar? Eh? Kon meunan? Maka nyoe keuh geutanyoe, coba sirul mubtadi nyoe beuleubeh jroh ukeue dan beuleubeh ramé lom, dalam ruang sosial beuleubeh jroh lom dan beuteurbantu mandum geutanyoe. Kadang sakét, operasi ini itu jeuet dibantu oleh sirul. Ha, teuma kon hana 75 ribèe ya sithon. Sakét ulèe ya teuh. Pakon sakét ulèe neubuk 25 ribèe. Pakon sakét ulèe pak 25 ribèe. Yeh nyang jimè utak maté sijuta. Yeh, alhamdulillah. Padum? Dua boh semester. Oh, sithon. 75 ribèe. Watèe maté 1 ju. Nyoe keuh geutanyoe teungku han maju-maju, han maju. Teutapi lôn peuingat, administrasi beugöt, beutransparan dan beubeutôi-beutôi, oh nyang pelaporan, pengumuman, padum jumlah, pakiban, ho tajak, ho tajak, kalau peureulèe WA kepada ranting-ranting nyang di gampông-gampông, nah, gobnyan nyang sampaikan. Kalau peureulèe ureueng seumeubeuet beugeuteupeue. Miseue lôn di Lueng Putu beureukan lam teubeuet tujoh boh teumpat. Oh, jelas. Tapeugah bak jamaah. Maka hinoe keuh geutanyoe terbuka. Sehingga peue nyang tapeubuet beureukat. 75 ribèe tajok nyan, tujoh boh cabeueng, sama dengan 750 ribèe. Saboh cabeueng 700 neucikali siat. Pat tameuta dasar nyan rumus jih. Matsalul ladzina yunfiquna fi sabilillah kamatsali habbatin ambatat sab'a sana fi kulli sumbulatin mi'atu hab, wallahu yudha'ifu liman ya. Sineuk biji-bijian, timoh tujoh boh cabeueng. Saboh cabeueng 100, tujoh boh cabeueng 700. Sineuk biji-bijian 700. Miseue 100 ribèe, 700. 700 kali 100, padum? Ci bubagaih. Han jeuet neuh hana péng. Mana rugoe tapeuteubiet 75 ribèe dua boh semester? Lillahi ta'ala. Adak meutajok beurangkat ho jeuet jinoe pahala bak Allah. Nyoe keuh meunyoe lôn ceuramah teusut keudroe jih. Nyoe na saboh hadis. Beudôh ureuëng meuseudeukah teungoh malam, rab suboh. Hadis sahih Bukhari lom, neulôb lam Sahih Bukhari. Peue geupeugah? Ih, gobnyan ka na teuingat, soe nyang meuseudeukah gohlom suboh, soe nyang geuteumeung ureuëng gohlom suboh geujok, pahala le that, geubeudôh laju beungoh ureuëng nyan. Geujak, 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 geujak. Geungieng ureuëng teungoh geujak. Óh lheueh nyan, "Oh, ku droeneuh, neujak keunoe." Gobnyan kaya that aku. Geujok 1 juta. Óh lheueh geujok 1 juta, ka meugah bak ureuëng gampông singoh ngon lusa, "Hih, ureuëng jéh geumeuseudeukah 1 juta, keu soe geumeuseudeukah 1 juta? Keu pancuri." Keu pancuri ngon? Keu pancuri. Meunyoe droe kon neuceumeurot laju beulhèe bubé raya. Ubi ka geu'oh-'oh jih hanjeuet teungku. Ka koh lé nyan. Falillahil hamd. Keupada Allah lôn pujoe, kon kuajok keu ureuëng, keudeh. Geubeudôh singoh lom, geujak gohlom suboh. Óh lheueh nyan ka geuteumé lom ureuëng inong, poh 4. Aléh ho jak, wallahu alam. Ureuëng inong tari, maka kamoe ho jak. Meunyoe nyang tuha, kamoe ho jak u glé. Meunyoe nyang tari ka ibeudôh jijak. Hai lé, lé keunoe tajak. Ha, nyoe pat seudeukah, ka 1 juta. Meuhambo beurita, fayatahaddatsuna, geupeugah lam hadis nyan. Jimeupeugah-peugah. Peue meupeugah? Ka pangéh. Ureuëng kaya jih geujok seudeukah poh 4 beungoh keu soe? Lontai. Nan teupeu lontai? What the meaning is lontai? Oh, carông lagoe, jih bahasa Inggréh jih nyan. Ka kon nyan, meumeugah teuma kon nyan, geukheun falillahil hamd. Untuk Allah lôn pujoe, kon kuajok keu ureuëng nyan. Eh Allah. Keu Allah, keu Allah. Singoh geubeudôh lom. Geubeudôh lom. Meuta ureuëng karab troh keudeh geujak bak meuseujid. Ka na ureuëng agam lom. Leupah lagak. Oh. Taloe keuieng, bajée jak. Oh, ma. Ma hana hinoe taloe keuieng bajée jak. Gagah. Ya. Hai. Nijak keunoe, lagak that ureuëng, geuseugot ôk lilée, tang seugot-seugot meucindek dari likot. Nyak, péng nyoe pat seudeukah, ka geujok lom. Nyan ban. Ureuëng kriet. Ureuëng kriet teungku, óh lheueh kriet jiwiet panah. Bagah maté dan punah. Tinggai harta. Ureuëng kriet meugah lom, ka gurah. Geujok seudeukah keu pancuri. Geujok seudeukah lom keu lôn, geujok seudeukah keu ureuëng kriet. Troh beurita, falillahil hamd, lôn keupada Allah lôn pujoe. Kon kujok keu ureuëng, kon kujok keu ureuëng. Nyan aneuk galak kiban gleh. Óh lheueh nyan, gobnyan teungoh-teungoh ka trok neupeugah lé Rasulullah, malaikat geujak peugah bak gobnyan. Hadih hana lumpoe jih, pane lumpoe hadih. Ya, ka troh malaikat. Neupeugah lé Nabi, sabab hadih soe peugah? Nabi. Pat geuteupeue Nabi? Ngon malaikat. Malaikat geujak peugah, "Nyan seudeukah droeneuh nyang ka neujok keu phon that-that pancuri. Hana lé diceumeucue. Keukuatan seudeukah droeneuh pancuri nyoe ka sadar." Soe peusadar? Allah. Dumna le pahala ureuëng pancuri hana lé ceumeucue gara-gara seudeukah tanyoe. Na pahala. Nyang keudua lontai. Tiep malam jimeulontai-lontai keudroe. Nyoe hana lé teungku. Sadar jih, malée jih. Soe peumalée? Ya, hana lé meulontai. Nyang keulhée ureuëng kriet. Ureuëng kriet kaya that-that teungku. Gobnyan hana lé kriet, tiep uroe cok hareuta geujak meuseudeukah meusaboh. Hai, pakon meunan droeneuh? Ilôn óh kuteurimong seudeukah bak ureuëng cukôp seunang, berarti droeneuh harôh kupeuseunang. Jak bagi hareuta cukôp le. Nyan, beurubah lonte hana lé meulonte, beurubah pancuri hana lé ceumeucue, beurubah ureuëng kriet hana lé kriet ka geumaséh. Nyan deungon beureukat, maka sedekah barakah. Nyan keunan. Man di tanyoe keu Sirul Mubtadin tajok mantong hana ék gala teuh. Ubiet kriet. Nyoe bék, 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 bék. Keu 75 ribèe dalam dua boh semester. Sakét ulèe 5 uroe 5 malam. Tajok laju, soe nyang sakét keudéh imè. Soe nyang meuninggai keudéh imè. Soe nyang ngat keudéh imè. Jibi khauri, jibi ié nyoe keu Sirul mubta, ibi lom keu kamoe. Soe peugah? Peue lom dijok eunteuk keu peuceuramah. Hai, bisa ijok. Mantong rugoe droeneuh ijok péng keu peuceuramah. Soe nyang keu rugoe tanyoe? Keu nyan, tajok keu Abi miseue jih. Paléng rugoe teuka man saboh lam syeuruga tanyoe. Jadi nyoe bèk geutanyoe nyang tapike 'oh tapeuteubiet ka rugoe, hana. Nyoe keuh ureueng nyang pike keu péng, keu péng, keu péng, kon keu keubajikan, kon tulông keubajikan, sabe udép hana seunang, hana bahagi. Lôn ulang beh, ureueng nyang sabe pike keu péng, nyoe nyang keu péng, keu péng, hana seunang, hana bahagia. Padahai dum pancuri jeuet tajok. Man geutanyoe Sirul Mubtadin paki. Ha, maka nyoe keu beureukat Sirul Mubtadin, pakon? Kareuna geutanyoe meudoa, óh lheueh nyan geutanyoe na seudeukah, na ukhuwah, na silaturahim, dan geutanyoe jroh geubi lé Allah Subhanahu. Ha, maka Sirul Mubtadin nyoe coba neupeurbaiki beuleubeh göt. Hai, beuleubeh transparan. Hai, beuleubeh jeulaih. Hai, beuleubeh seunang keupada jamaah-jamaah laén, nyan nyang peureulèe jinoe. Kareuna beutateupeue nyang tanyoe peubuet na ureueng hana seunang. Bèk tapike hana. Bèk. Beutôi kan? Ka, nyan ka abéh. Nyoe lheueh jeuem lom. Lheueh jeuem lom. Hai ceuramah ureueng tuha ka jeuem meunan. Ék neudeungoe? Ngon han ék jak woe ju keudeh. Ya, jadi tinggai watèe, ya, takeu laju 15 minèt teuk. Mantong kutanyong beuyakin ureueng bak abon kiban. 15 minèt. Ha, pakon kamoe teuneujak bak abon ureueng nyan lom. Óh troh keudeh peubuet jak saweue gurèe-gurèe lom. Óh lheueh nyan pakon dijak duek-duek ngon abon ureueng nyan. Nyan hol dan maulud. Kon meunan? Hol dayah dan maulud. Nyan lagèe nyoe udép tanyoe. Ukhuwah silaturahmi sosial barakah. Ulang. Ukhuwah, silaturahim beugöt, sosial, beuna seudeukah, barakah, panyang umu, sehat badan, dan asoe syeuruga. Nyoe meunan, Abu? Meunyoe bak Abu ka yakin di. Sabab ituri, lôn hana ituri ngon. Lawét lôn jak ngon Abi Faisal ituri. Hana ituri. Keu hana ituri lôn, hana jaweueb. Lah, pat meurumpok? Bak TikTok. Ka beutôi. Bak teugon TikTok, ceuramah Abi Daud Hasbi. Na nyang khém-khém. Nyang teubiet nyan bak khém lom. Na nyang klik-klik. Ceuramah Abi Daud, neuteugon laju, pi bak jinoe. Nyoe HP TikTok hana. Na HP TikTok biplôk kèh keudah? Hana. Bak BlackBerry, bak WhatsApp. Nah, teugon laju. Ceuramah Abi Daud Hasbi, neu-eu geuteubiet. Nah, macam dui teubiet, tapi ceuramah. Ka, nyoe beuôk teuk tapeugöt, tasambot Maulid Nabi Muhammad, sambot. Karena 7 berarti 5 uroe teuk. Tasambot laju, bèk sambot igob. Ya, ban. Keu meunan, sambot jih bèk tapeugah panyang that meudeh, karena hana mungken nyoe. Jadi, nyang peureulèe lôn tuan peugah, beuôk lé jinoe. Rasulullah neuduek ngon sahabat mandum. Setiap na duek pertemuan, Rasulullah peue nyang neumarit hadis. Dan peue nyang neumarit beurobah. Peue nyang neumarit jiteurimong. Neuduek Rasulullah. Sahabat kon sahabat peuet. Ubena lam seumeujid sahabat mandum. Bèk tanyoe sahabat nyang Khulafaur Rasyidin. Abu Bakar, Umar, Utsman, nyoe laén. Abi Hurairah soe, Anas bin Malik soe, dan laén-laén le geuduek. Watèe geuduek Rasulullah, neukheun, nyoe miseue lagèe nyoe duek Rasulullah, nyan sahabat mandum, ha. Bahkan na nyang hana duek i luwa mantong masa Rasulullah, sahabat cit. Karena mandum nyan ureueng peusampai agama Allah. Hai mandum sahabat lôn, lôn tanyong bak droeneuh, soe nyang leubeh geupeumulia makhluk Allah di donya nyoe? Adak kon takheun di donya. Manusia makhluk, makhluk Allah nyang paleng neupeumulia lé Allah Subhanahu wa Taala, soe? Sahabat tahu mandum. Hana jaweueb. Karena Rasulullah teumanyong. Miseue lôn tanyong bak droe, beuna mandum nyang geupeujeuet lé Allah na nyang paleng mulia di ateueh segala-gala, paleng mulia soe? Soe? Hana kuteupeu jaweueb. Hai Nabi Muhammad tanyong. Ka gura. Nyoe ka dak taseumeubeuet, nyoe keu model nyoe teungku. Nyoe ridak bibir raya. Lé tanyong lé Rasulullah, oh neuduek. Nyoe lagèe nyoe miseue, miseue, miseue lusek, ghairu cek. Bèk peugah lôn teuka Rasulullah. Ghairu lom, lom ureueng. Ilèe teuh. Neukheun, "Hai sahabat lôn," ngon na miseue. Soe nyang leubeh neupeumulia lé Allah Subhanahu wa Taala daripada makhluk droeneuh nyan nyang ka neupeujeuet lé droeneuh nyan? Na meusoe jaweueb. Soe? Peue jaweueb? Nyoe teunleueh that-that sampai cok uroe. Neujaweueb, hana neujaweueb, sahabat nyoe Rasulullah neupeugah, "Nyang paleng mulia, hai sahabat lôn, nyang paleng mulia di ateueh adalah malaikat." Oh! Geujaweueb sidroe Aceh, "Ilôn pih keuneuk peugah, tapi hana kujeuet." Oh! Kacok kueh tasalah bah. Soe nyang paleng mulia? Pakon mulia malaikat? Hana dosa, hana maksiet. La ya'sunallaha ma amara wa yaf'aluna ma geumeuzikir, geumeuzikir, nyang geumeutasbeh, geumeutaseubeh, nyang geuklik, geuklik, ya. Kon meunan? Nyan paleng mulia. Malaikat peue agam peue inong? Soe nyang jaweueb agam tu? Nyan keuneuk payah dalam Sirul Mubtadin peugah. Kon agam, kon inong. Boh meunyoe agam keunan peurumoh geuteuk. Ha, that. Nyoe Sirul Mubtadin han jeuet piôh nunggu. Nyan ho ka geujak dak duek-duek beudôh, peue ho geujak. Nyoe jak cok iék jeuet, mèk meurah-rah lam meuseujid. Malaikat. Malaikat ureueng gleh that-that, ureueng jroh that-that, hana mubeuôk jih ngal. Bahkan malaikat nyoe geuyue lé Allah Taala, Jibrail, Mikail, Israfil, Izrail, Mungkar, Nakir, Rakib, Atid, Malik Zabaniyah, Malik geujaga nyan. Teungab sahabat. Oh. Oh, nyan tangkira hana neujak uroe nyoe bak Sirul Mubtadin. Kon hana sapeue buet piran. Hana, pajoh kueh ya woe ju. Hai sahabat lôn, na lom nyang leubeh mulia lom geupeumulia lé Allah Taala. Oh lheueh malaikat soe? Nyan baru glah. Ya, oh, meunyoe oh lheueh malaikat, rasui, ya, ya, beutôi, beutôi, beutôi. Rasul, ubena rasul al-mursalin, mursalin nyan beutôi. Pakon? Rasul nyoe nyang membawa agama Allah, dan rasul nyoe mandum han, ka geupeuampon Nabi Muhammad maksum, karena geubimbing langsong lé Allah Taala. Nyang laén geutaubat, maka na doa Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minan," na doa Nabi Yunus dalam pruet eungkôt, peue ata? "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu." Ha, na Nabi Muhammad sendiri, "Subhanaka wa bihamdika astaghfiruka wa atubu," maka ureuëng nyan jroh mandum. Lé geupeugah lé nyoe, nyoe, nyan rasul-rasul jroh. Tapi beuneuteupeu, wahai sahabat, na lom. Óh lheueh malaikat neupeumulia lé Allah, óh lheueh nyan rasul, na lom. Óh lheueh rasul soe? Neuci peugah soe, wahai sahabat-sahabat lôn. Tahu teuk. Nyoe soe lom? Ka lheueh malaikat, rasul-rasul ka beutôi soe lom? Sang sahabat, han geujeuet peugah malée geuh. Hai tanyoe tapeugah keu tanyoe. Han malée teuh. Kamoe ya Rasulullah, hana meunan sahabat. Nyoe tanyoe, hai ka kamoe-kamoe lah nyang peureté ureuëng-ureuëng duek bak trah. Han ka kon buet. Nyoe kamoe lah nyang gagah, soe peugah? Bak Allah gohlom teuntée göt, ka hina. Jaweueb, "Meunyoe hana salah, ya Rasulullah, meunyoe lheueh malaikat rasul-rasul mulia that bak Allah, meunyoe hana salah, kamoe pat ka teuduek, pat Abu Bakar, Umar, Utsman ka teuduek, sang nyan keuh sahabat-sahabat droeneuh, ya Rasulullah." Sahabat-sahabat Nabi. Nyan Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Hai sahabat-sahabat laén. Nyoe, nyoe, meunyoe hana sahabat nyang bantu lôn, nyang sayang keu lôn, nyang gaséh keu lôn, pakriban lôn nyoe? Lam prang keurabée na sahabat. Lôn jak lôn pukon hijrah u Madinah, lôn lôb labuha, na Abu Bakar. Na Abu Bakar. Óh lheueh nyan macam na Saidina Ali. Na Saidina Umar. Lam meunan kiban lôn nyoe, nyoe. Klik sahabat mandum. Nyoe droen hai peue tapeuklik nyoe, han tem klik. Barô neuklik meuninggai lakoe. Barô neuklik icu ataroe. Barô neuklik icu apu nyana. Nyan tutong rumoh. Bak sayang keu harta. Galak keu honda jicu klik. Lawét nyoe manok agam icu klik. Ambai pajoh lé musang lé jih. Sabab pakon? Galak keu harta. Kon keu agama. Klik sahabat. "Ya Rasulullah, meunyoe meunan kamoe jroh, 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 jroh. Jroh sahabat lôn, ngon sahabat nyoe keuh maju syariat, syariat jroh, syariat nyang jaga lôn, ho nyang lôn jak geujaga. Tameulakée bak Allah geutanyoe beumeusaho dalam syeuruga mandum. Amin, amin." Klik. Nyan ban sahabat. Kon lagée droen jinoe, jiklik keupala, anak buah ikhém. Han patéh, di kantô jiklik keupala utang keu sidin. Anak buah cok jrat. Teungku geuklik keu seumeubeuet, alumni jigrong grong groi. Hai nu, ka deungoe, ka deungoe. Jeuet, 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 Teungku. Ka duek, ka beuet. Jeuet, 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 Teungku. Han jibeudôh boh toh pampuk. Pakon hana menyentuh. Keluar narit bahasa dari jiwa, ya, jiwa yang tidak ikhlas. Deungoe beugét. Keluar jiwa-jiwa nyang hana ikhlas, arogan, ambisi, ingin nyoe, ingin, pane jak deungoe lé ureuëng. Rasulullah keluar dari jiwa yang ikhlas di atas segala-galanya. Allah yang bantu. Muphom? Pakon tanyoe manök tapeugah patéh, hana ikhlas. Jak beuet, jak beuet, jak beuet, itanyoe tan. Nyoe bukon. Jak beuet, jak beuet. Hana kujak beuet kupo. Itanyoe. Ikheun, hana kutu'oh, ikei malée ilap, malée sideh ya. Kai geuyue jak beuet, jak tan. Ci meunyoe ma jak beuet, ayah jak beuet, aneuk, cuco-cuco jak beuet. Beutôi? Nyang keu Rasulullah man neupeugah, ka neutanyong lom nyang terakhir, ya, ka jeuet tapiôh nyoe. Meunyoe teudeuk peupanyang teungku sampai seupôt jeuet. Tapi beungéh awak nyoe hana jak eu lôn lé teuka. Apa pakai jak eu lé ikot. Geupeugah meunoe geupeulaku meudeh. Geupeugah 15 kureueng poh 12, mata yôh ka poh 12 lewat 15. Adak beurangkasoe beungéh teungku. Peurumoh tu beungéh. Keu nyoe nyang terakhir. Deungoe ilée keunoe mandum, bék teungeut. Lôn nyang hana lôn éh hana teungeut. Idon tiep uroe éh, jaga teungeut-teungeut lom. Ilôn hana lôn éh ku dari Meulaboh ipak nyoe keunoe woe-woe beula balek. Idon nyoe meu'éh beungoh teungeut lom. Nyan teungeut lom. Nyoe jinoe teungoh teungeut, leuho teungeut, meuthot le teungeut ngon jaga. Nyang gura lakoe le teungeut ngon jaga, peurumoh le teungeut ngon jaga, aneuk teungeut-ngeut mandum. Ayah teungeut le teungeut ngon jaga, peurumoh le teungeut ngon jaga, aneuk teungeut-ngeut. Tamah lom tinggi gi. Kém lom tapeugah meunan. Meunyoe meunan bék teungeut teu, nyoe nyang terakhir. Peue atra nyang terakhir? Wahai sahabat lôn, na lom, óh lheueh malaikat, óh lheueh nyan pun Rasulullah, rasul-rasul, óh lheueh nyan sahabat, na lom nyang paleng mulia bak Allah Taala. Tahe ureuëng meusaboh jamaah. Tanyong soe? Oh, soe hana. Nyan payah keudok. Watée nyan geutanyong lom, "Soe, wahai sahabat lôn nyang paleng mulia bak Allah Taala? Malaikat ka lheueh, rasul-rasul ka lheueh, sahabat ka lheueh, soe lom nyang paleng mulia?" Lhée goe geutanyong. Hana neujaweueb. Brok ie mata Nabi ru. Ie mata. Man ru ie mata Nabi, sahabat ru. Sabab sahabat gleh mandum. Kon lagée tanyoe, nyoe miseue lôn jinoe kuklik, neukheun droen, peue geuklik Abi? Nyoe mangat ngon mic nyoe kurhom. Watée ru ie mata. Wahai sahabat-sahabat lôn nyang leubeh mulia, ummati, umat, sayati akhiruz zaman, lam yarauni, hana jikalon lôn 1500 thon sampai jinoe, tapi jicinta keu lôn luar biasa, jisambot lôn. Jisambot, jicinta keu lôn, jihadiri bak acara-acara, jisambot lôn, bra meuruwah klik. Umat Nabi nyoe tanyoe. Na takalon Nabi? Lam yarauni. Na takalon? Hana. Tapi tacinta keu na, ipat gohlom nyan mantong ka awai tasambot, tasambot, tajak ramé-ramé. Nyan ureuëng nyan mandum. Al mar'u man ahabba. Nyan manusia-manusia nyan mandum, umat-umat nyan mandum. Keu soe jicinta? Keu Allah, geutueng lé Allah. Keu soe jicinta? Keu Nabi, geutueng lé Nabi. Meunyoe geutanyoe ka geutueng lé Allah, geutueng di Nabi, kiban? Asoe, maka ibadat. Nyan lôn sambông beusapa. Hadis jih panyang-panyang ngon nyan. Hana mungken. Meunyoe that lôn karat jadi. Nyoe tinggai 10 minét teuk, hana lé ka lôn peuseb nyoe. Nyan, mupakat that ngon peuseb nyoe. Soe peugah hana nyan ka peuti je. Hai, kata hana, maka muka bunoe hana, hana. Kata lom. Mak jaweueb kata lom. Hana ikhlas. Nyang ikhlas ka keuh lagée nyoe lheueh tamu janji poh 12 kureueng 15 ka tinggai 10. Mari lé geutanyoe tabaca doa, tameulakée bak Allah Subhanahu Wa Taala beubeureukat peue nyang tapeubuet lé geutanyoe nyoe. Ya, beujroh. Cuman meunoe, kana meunyoe lôn baca doa, lôn hana jeuet lôn doa pendek nyoe. Paléng-paléng ka poh 11 lom. Na saboh doa bak lôn, nyan doa tôb peungajian. Lheueh nyan tôb beuet, tôb lagée nyoe, nyoe na doa. Nyan geupeuamphon desya geutanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Tapi neubaca mandum. Ya, meunyoe doa jih panyang teuk. Ilôn hana jeuet lôn doa ét teungku. Meunyoe ét cit ka hana jeuet. Meunyoe panyang jeuet, iron kon beuét. Ya, ka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allah, Allah, sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allah, sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allah, Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ha, nyoe bék ôk, bék sampai meudawa-dawa ureuëng, bék ôk pih keunong dawa. Meunyoe tajwid, geuyue wakaf. Nyoe kon beuet tajwid, beuet nazam. Silaweuet nazam. Meunyoe tajwid bak Quran, tapi hana salah cit, teuma kureueng gét. Pakon? Wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin ajmain. Hôi plueng. Maka hana salah. Bék kaku lé tanyoe. Ajmaina. Nah, hana panyang. Keupeue na hana lagak? Tapeusabe nadam. Nyang tapeusabe syi'er. Na salah hana. Meunyoe salah neutanyong bak Abu Mudi. Meunyoe hana meukri, geuteunak neuh. Meunyoe lôn han. Kiban Abu, nyoe meunan. Wa sahbihi ajmaina. Nyang bék ajmaina. Ai, jot, jot dah inan. Kon nyoe meunan, Abu? Ya, han patéh neutanyong bak Abu Mudi, bak lôn ngon Abu Mudi. Mam nyoe Abu Mudi hana deungoe, neutanyong ju beukong. Ya, terima kasih. Ya, peue nyang ka geutanyoe peugah nyang jroh-jroh, taamal, tapeubuet. Ya, ban, nyoe kira-kira nyan haba Abi han ék kutangkap, neupulang bak lôn. Ya, nyang salah nyan jok bak lôn ju keudeh. Ban ya cok droe nyang salah, droe nyang jroh-jroh mantong. Ya, ban. Jadi, semoga Allah Subhanahu Wa Taala geubri beureukat pertemuan uroe nyoe, geubri beureukat tausiah nyoe, beureukat Sirul Mubtadin, dan beureukat pengajian, beureukat umu abu-abu nyoe, beureukat pejabat-pejabat nyoe, beujroh bak Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.